Reklama. Radio Kaszebę. Jesme dlewaj. 8:10 na zegarze, a więc czas na naszą poranną rozmowę. 20. jubileuszowy zjazd Kaszubów odbędzie się w Luzinie. Wydarzenie już 7 lipca. Do udziału w nim zaprosi nas gospodarz miejsca, wójt gminy Luzino, pan Jarosław Wejer. Witam, dzień dobry. Dzień dobry. Zdążyliśmy sobie przed wejściem antenowym ustalić jedną rzecz, a mianowicie, że po raz pierwszy zjazd Kaszubów odbędzie się w gminie wiejskiej, chociaż odbywał się 2 lata temu we Wdzydzach Kiszewskich, to jednak mówi pan, że Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie uznaje, że to po raz pierwszy na wsi. Tak, ponieważ Wdzydzy Kiszewskie to było na terenie skansenu, też to trochę inaczej organizacyjnie wyglądało, ale po raz pierwszy w gminie wiejskiej, w pięknej gminie Luzino będziemy gościć Kaszubów z całego świata. Natomiast zaczynamy o godzinie 9:38, kiedy przyjeżdża Trans Kaszubia. Wtedy będzie przywitanie uczestników przy Galerii Luzino i spokojnie udamy się w kierunku kościoła Świętego Wawrzyńca. To jest jakieś 800 metrów pod górkę, ale tutaj nie ma problemu, pogoda będzie piękna. Msza będzie nie w kościele, a na dworzu, na zewnątrz, ponieważ na pewno byśmy się nie zmieścili wszyscy. Tam uroczystość, oprawę będzie uświetniał chór Lutnia z Luzina i po mszy świętej uformujemy taki korowód, czy najpierw sztandary, potem zaproszeni goście, orkiestry dente i wszystkie party, które przyjadą z całych Kaszub. Przejdziemy do budynku dawnego gimnazjum, czyli obecnie Szkoły Podstawowej nr 2 imienia profesora Gerarda Labudy i tam zacznie się cała uroczystość, czyli najpierw otwarcie, a potem już wspólne śpiewanie, bo to jest nowość. Będziemy śpiewać 3 pieśni kaszubskie. Mamy przygotowany taki informator do zjazdu Kaszubów, w którym są wydrukowane te 3 pieśni. To będzie Kaszebskie jezora, Welewetka i Lezyno moja wieś. Także to będzie takie bicie rekordu świata. Oczywiście wspomagać będą chóry kaszubskie, które wejdą na scenę, właśnie na 2 sceny, bo duże 2 sceny będą i myślę, że będzie to dobra zabawa. Oczywiście potem szereg występów, chociażby zespół regionalny Sierakowice, zespół Fukus, Kaszebski Idol, które wasze radio doskonale prowadzi, ale też zaprosiliśmy górali, góralska ciupaga, także będzie też ten żywioł góralski, ale też mamy zespół z Litwy, który będzie śpiewał i po polsku, i po litewsku, ale to będzie bardziej folkowa muzyka. No i oczywiście do wieczora będą przygrywać nam zgrywańce, ale też będzie Weronika Kortas. Także na pewno dobrej muzyki nie zabraknie, a na bocznym boisku będzie Puchar Świata Kaszubów w szóstkach piłkarskich. To też wydarzenie, które jest nowością na zjeździe Kaszubów, bo to pierwsze mistrzostwa święta Kaszubów. Luzino to sport i śpiew, bo i festiwal Kaszebski Śpiewy organizowany od kilkunastu lat i sport. Trochę tak żartujemy, że niestety nasza reprezentacja już w czerwcu wróciła do Polski, a Kaszubi jeszcze w lipcu na Mistrzostwach Świata będą grali. Kaszebę Cup to ten turniej, z którego słynie Luzino, gmina przesiąknięta kaszubszczyzną. W myśl powiedzenia cudze chwalicie, swego nie znacie, warto przypomnieć o tych miejscach, które dla turystów są atrakcyjne, dla tych, którzy przyjadą na zjazd Kaszubów, które warto odwiedzić, warto przypomnieć w gminie Luzino. To na pewno Kościół Świętego Wawrzyńca zabytkowy, też biblioteka, ale mamy swoje muzeum regionalne, które warto zobaczyć. Tam są naprawdę fajne rzeczy, gdzie można taki przegląd, jak się żyło w XVIII-XIX wieku, w okresie międzywojennym, w czasie wojny, po wojnie. Bardzo ciekawe miejsce. Natomiast jeżeli chodzi o Kaszubszczyznę, to ona od zawsze była w Luzinie, bo tradycje sięgają już okresu międzywojennego, gdzie chór Lutnia, jak gdyby poprzedniczka chór Cecylia, to były zespoły regionalne, to był teatr, który wtedy działał. To wszystko spuścizna naszych dziadków i która jest kontynuowana do tej pory. Chór Lutnia
wszyscy znamy, tak? Teatr dramatyczny, amatorski, który szereg występów w języku kaszubskim, nawet film Wesele Kaszubskie. Biblioteka nosi nazwę Leona Ropla. Szkoła podstawowa, co prawda nie Kaszuby, ale wielkiego orędownika Kaszub, Lecha Bątkowskiego i Małych Ojczyzn. Kiedyś funkcjonowało do ubiegłego roku gimnazjum imienia pisarzy kaszubsko-pomorskich. Obecnie szkoła podstawowa nr 2 imienia profesora Gerarda Labudy. Ten pomnik profesora stoi w centrum Luzina. Szereg ulic to są znakomite nazwiska wielkich Kaszubów i tych, którzy mieszkali w Luzinie również. To również pomnik powstańców i wojaków, który został odbudowany, a zburzony przez Niemców we wrześniu 1939 roku. Także Kaszubszyzna jest, bo my pochodzimy z Kaszub. To każdy z nas ma korzenie kaszubskie, ale też jest szereg mieszkańców, którzy do nas przybyli, bo chcą mieszkać. To jest dla nich najważniejsze, najpiękniejsze miejsce do życia, bo wybrali sobie Luzino czy gminę Luzino i chcą się też z nami integrować. Także zapraszamy Kaszubów na zjazd 7 lipca, ale też tych, którzy chcą poznać kulturę, zwyczaje, bo jest to ewenement chyba w skali całej Polski, kiedy nazywamy to zjazdem, a na zjazd jadą delegaci, którzy są wyznaczeni i muszą pojechać, a tutaj przyjeżdżają ci, co chcą być, a się okazuje, że bardzo wielu ludzi chce przyjechać, bo spodziewamy się kilku tysięcy Kaszubów z Pomorza głównie, ale też z całego świata i przyjeżdżają ze sztandarami, w strojach kaszubskich, chcą pokazać tą swoją jedność, ale też zarazem różnorodność, bo jednak to, że jesteśmy Kaszubami, to nas łączy, natomiast w różnych poglądach, dziedzinach życia jesteśmy różnorodni i dobrze, bo to prowadzi do rozwoju. Wspomniał Pan o tych wszystkich słynnych i znanych postaciach, które były zaangażowane w sprawę Kaszub. Nie mówiliśmy jeszcze o jednej rzeczy, a mianowicie o tym, że 7 lipca podczas zjazdu Kaszubów odbędzie się odsłonięcie pamiątkowej tablicy poświęconej profesorowi Gerardowi Labudzie. Ponieważ szkoła podstawowa nr 2 otrzymała imię profesora Gerarda Labudy, to chcemy właśnie z okazji 20 zjazdu jubileuszowego odsłonić taki kamień pamiątkowy, który znajduje się przy szkole podstawowej nr 2, aby dla przyszłych pokoleń upamiętnić to wydarzenie i oczywiście profesora Gerarda Labudę. Wspomniał Pan, że spodziewacie się kilku tysięcy Kaszubów na zjeździe, chociaż na pewno pojawią się także turyści, ci, którzy będą chcieli poznać piękno Kaszub i to, co Kaszubi mają najpiękniejszego do zaoferowania. Przygotowania nie są rzeczą łatwą do takiego wydarzenia. Przekonaliście się o tym nie tak dawno, kiedy zrobiło się głośno w mediach, szczególnie internetowych, o tym błędzie językowym na banerze. Tak, ale to zostało natychmiast naprawione, bo takie rzeczy się czasami zdarzają w drukarni, bo ten język kaszubski pisany jest trochę trudny. Natomiast też otrzymaliśmy telefony, że to spod Kartus było, tam moi rodzice też pochodzą z tamtych rejonów, że tam mówią Kaszebów, bo jedni mówią Kaszebów, a niektórzy mówią to jest bardzo takie delikatne. Aczkolwiek Rada Językowa ustaliła, że ma być Kaszebów i jest Kaszebów, także zostało to poprawione i myślę, że ta akcja z tym drobnym błędem, czy z daszkiem, czy z kreską na pewno też przysłużyła się promocji tego. Ale tym, którzy zwrócili uwagę, bardzo dziękuję, bo trzeba takie rzeczy też pilnować, żeby nie dochodziło do błędnych sytuacji. Natomiast mówię, ten język kaszubski pisany jest bardzo trudny, ale też są regiony, które mówią tak, jak myśmy napisali, tak? Także tutaj jest kwestia ustalone przez Radę Języków, że ma być a nie także to będzie. Dodatkowa reklama, jakby nie było, się pojawiła i miejmy nadzieję, że to wpłynie na to, że nie zabraknie gości podczas 20. jubileuszowego zjazdu Kaszubów, jak i pogody, bo w zeszłym roku niestety mimo intensywnych przygotowań i takich solidnych w Rumi ta pogoda trochę pokrzyżowała plany organizatorom, bo cały dzień padało. Sprawdzałam prognozy, ma być słonecznie i przyjemnie, więc... Ale też jesteśmy przygotowani na niepogodę, aczkolwiek jak będzie upał, to też na pewno pomoże, bo będzie namiot odkryty, z odkrytymi bokami, także będzie wszystko widać na 1000 osób. Natomiast jeżeli to jest impreza plenerowa, a tak wygląda zawsze zjazd Kaszubów, bo nie ma takiej sali, która by pomieściła, chyba że Ergo Arena w Sopocie, że
deszcz popsuje szyki, natomiast będzie ciepło, może nie za ciepło, ale 22-23 stopnie to akurat na takie spotkanie, ale jeszcze na samym placu tym, na którym odbywa się będzie zjazd, będzie około 60 stanowisk twórców regionalnych, nie wiem, to tabakiery, rzeźba, malarstwo, także będzie można popatrzeć, co nasi twórcy potrafią zrobić, a potrafią naprawdę wspaniałe rzeczy, gdzie zawsze jest ten element kaszubski, jak nie gryf, to barwy, to mówię, są przepiękne figurki, to są piękne tabakiery, także jest naprawdę się czym pochwalić i warto to po prostu obejrzeć, bo to będzie wszystko w pigułce, w jednym miejscu w Luzinie właśnie 7 lipca. Powróćmy jeszcze na momencik, na koniec naszej rozmowy do pogody, bo rozmawialiśmy o ewentualnym deszczu, który mógłby spaść w sobotę, aczkolwiek prognozy synoptyków są bardzo optymistyczne, jeśli chodzi o organizację imprez plenerowych, bo nie ma padać, natomiast tego deszczu brakuje rolnikom. W jaki sposób tutaj gmina stara się wspomóc tych rolników poszkodowanych przez suszę? Jak ta sytuacja wygląda w gminie Luzino? Jaki jest też odzew rolników? Jakie informacje dochodzą tutaj do urzędu? Niedawno otrzymaliśmy materiał od wojewody i od razu rozesłaliśmy to do sołtysów, powołaliśmy komisję, która będzie szacować straty, natomiast oferta, którą będziemy mogli zaproponować ewentualnie po oszacowaniu strat, to są głównie kredyty, taką informację otrzymaliśmy, oczywiście nisko oprocentowane na wznowienie produkcji, a deszczu naprawdę brakuje, jest źle i jeżeli się nic nie zmieni, to naprawdę te zbiory będą zdecydowanie niższe niż w latach ubiegłych, bo są miejsca, w którym dosłownie od wiosny czy od zimy padało może 2 razy i to tak naprawdę nawet nie intensywnie. Te deszcze, które nas nawiedziły w ubiegłym roku praktycznie przez cały rok, jeszcze na wiosnę utrzymywały w jakiś sposób wegetację, natomiast w tej chwili to już wygląda źle. Nie wiem, jak to się skończy, zobaczymy, ale komisja działa, można składać wnioski w urzędzie gminy i będziemy szacować wspólnie z agronomem, tak aby rzeczywiste straty wykazać. Propozycja pomocy nie jest może oszałamiająca, ale jakakolwiek pomoc to jest. Oczywiście, jeżeli ktoś nie będzie miał możliwości swoich zasobów, żeby wznowić produkcję, to ten kredyt bardzo nisko procentowany też jest dodatkowym rozwiązaniem, które można skorzystać. Też na pewno rozważymy z Radą Gminy ewentualnie obniżenie podatku rolnego, aczkolwiek tu te kwoty nie są wielkie, bo u nas głównie 4., 5., 6. klasa, która nie jest opodatkowana, także nie będą to żadne rewelacyjne środki, bo nie mamy innych możliwości prawnych. Natomiast to, co proponuje wojewoda, to są głównie kredyty na wznowienie, nisko procentowane oczywiście. Myślę, że to też jest dobre rozwiązanie, tak aby ci, którzy znajdą się w naprawdę trudnej sytuacji, z tego skorzystali. Dziękuję za wizytę w naszym studiu, dziękuję za rozmowę. Naszym gościem był wójt gminy Luzino, pan Jarosław Wejer. Dziękuję bardzo.